Ve endi maña bildireler, Mustafa ağa Cemilev, milliy liderimiz canlı bağda. Hayırlı aqşamlar, Mustafa ağa. Merhabalar. Birinci Qurultaynı hatırlayıq, 2017-niñ Qurultayı, ve mına Bekir ağa Mamuttan soradım, o, 1917 senesi vekil saylanğan iç biri, işte, ekinci Qurultayğa qadar, 1991-ge qadar, işte, olğan qalğan vekil olmadı. Deyler, musafirler arasında o Qurultaynı körgenler oldı, amma vekillerinde sağ qalğan olmadı. Añlayım, ebet, aralarından 74 yıl keçken edi, ebet. Şimdi de endi biraz vaziyet oşağan kibi. Bu, bu Qurultaynı da, Qurultaynı deyim, yasaqlamasalar, Meclisni yasaqladılar. Liderler, işte, liderlerimiz episi şimdi Kiyevde, milletten ayrı. Sizcesine, bu ekinci kere bu yasaqlanmalar Ne qadarğa sürer ve şimdiki vekiller endi yañıdan üçünci kere Qurultaynı Qırımda canlandırmasını körerlermi? Böyle bir zor sual, amma tahmin olaraq, işte, bir hayal, hayallenmek kibi sorayım bu sualni sizden. O birinci Qurultaynı yalnız yasaq ettiler degil de, o çoq adamlarnı qurşuna dizdiler ya da apishanege de yollap anda öldürdiler. Gerçekten de sanki bu aslında hayatta qalan Qurultay delegeleri men bilmeyim, qalmadı. Şimdi bu aceba ne zaman Qurultay canlanacaq, elbette bu Qırım işğalden qurtarılmasınen bağlı. Amma ne zaman olacaq, onı şimdi bir kimse söylep olamay. Çünki böyle tahminler var, çeşit türlü, ana işte Rusiyeniñ ekonomisi böyle, böyle devam etecek olsa, o qadar da devam etecek, amma kesin bir kimse söylep olamay. Ya aslında söylep olamaycaqlar, çünki diktator rejimleri birden iç beklememezden ortadan yoq ola, Sovetler Birligi kibi. Bizden çoq soraylar, birinci adımlarıñız Qırımğa qaytqan soñ ne olacaq degende, men daima deyim, birinciden biz yine de Qurultaynı toplamamız kerek. Çünki Qurultay qırımtatar halqınıñ ayaq üstünde qalması içün, halqınıñ birligi içün çoq müim. Bizim bu hayatımızda, milliy areketimizde Qurultay quruldıqtan soñra çoq vaqialar oldı, tartışmalar da oldı, amma Qurultay o tartışmaları ortadan qaldırma, yine de halqımıznıñ birligini saqlama içün büyük bir vesile oldı. Meselâ, 1997 senesi krizisinde eger de Qurultay olmasa edi, çoq büyük problem yaşaycaq edik. Amma şükürler olsun, Qurultay bizni qurtardı demek mümkün. İşğalniñ birinci yıllarında, ebet, optimistik fikirler ziyade edi. Ebet, siz şimdi doğru deysiz, şimdilik kimse tahmin etip olamay bu işğalniñ ne zaman bitecegi, amma men hatırlayım, 2014-te uzun sürmez, üç yıl, beş yıl sürer der ediler, eñ ziyadesi patlasın beş yıl sürer, biter bu işğal der ediler. Şimdi endi aradan Endi sekiz yıl keçti demek mümkün, daa sekiz yıl olmadı, işte yedi buçuq yıl, sekiz yılğa yaqınlay, endi fevralde sekiz yıl olacaq bu işğalge. Ebet, böyle optimistik baqışlar endi az qaldı, tez bitecek kibi körünmey. Ve eskisinen hatırlağanda, belki de, o on yedi, on sekiz seneleri de dünyada bir çoq o vaqıtta baqan insanlar ğarbiy dünyadan bolşeviklerniñ de çoqqa sürecegini tahmin etmez ediler. Bolşeviklerniñ de ideologiyası çoqqa, yani iqtisadiy siyaseti çoqqa sürmez dep, pek çoq vaqıt bermez ediler. İşte bolşeviklerniñki 70 yıl sürdi şimdilik. Ebet, kimse aytıp olamay, sizcesine Tezleştirmek, bu bitmesiniñ tezleştirmesi içün kim ne yapmaq kerek ve kim ne, neler yapmay? Esasında bu optimistik bizim söylentilerimiz, ana, tez bitecek degende ne esaslana edik? Biz, bilesiñiz, birinci olaraq. Budapeşt memorandumı imzalağan edik, silâ, nükleer silâhtan vazgeçtik. O sebepten bu dünyanıñ güçlü memleketleri böyle qopalcasına uluslararası qaideli bölünmesine tahammül köstermeycekler ve kerekli areketleri keçirecekler zannettik. Amma maalesef bekledigimiz kibi olmadı. Evet, sanktsiyalar, yaptırımlar oldı. Çeşit rezolütsiyalar qabul etildi, Rusiyağa qarşı çoq davranışlar yapıldı, aslında izolâtsiyada qaldı, çoq ekonomik zarar sebebi oldı, amma daa Rusiye ayaq üstünde tura. Men hatırlayım, 14 senesi maña çıqtığım, Qırımdan çıqtığım zaman beş yılğa yasaq sizi kirmege degende, men o zaman külgen edim, siz çoq optimistsiz, beş yıl qadar burada qalacaq demeksiñiz, degen edim. Kerçekten de öyle düşüne edik. Amma hayat başqa körsetti. Demek, uzanacaq. Amma ne qadar uzanacaq, onı yalnız Allah bile. Amma. Elbette, Ukraina devleti olsun, bizler burada Qırımtatar Milliy Qurultayı, Milliy Meclis azaları elimizden geleni yapamız, amma bu yapqanımız yeterli qadar degil. Mustafa abi, bu sualni de soramaq kerek, ebet, Qurultayğa bağışlana, amma endi fırsattan faydalanıp deyler de sorayım. Bugün Cumhuriyet Zelenskiyden de soradılar muabirler, qırımtatar muabirleri davet etilmese de onıñ basın toplaşuvına, ukrain muabirleri soradılar qırımtatar siyasiy mebusları aqqında. Elimden ne kelsin, dey Cumhuriyet, Putin qulaq asmay Zelenskiyniñ işte beyanlarına, onıñ sözlerine. Sentâbr ayında, yañılmasam, Soçide bekley edik çoq Erdoğan ve Putin körüşmesinden, o cedvel berilecek de, o cedvelde siyasiy mebuslarnıñ adları da olacaq ve belki Erdoğannıñ elinden kelir bir şeyler yapılması. İç bir şey öyle de belli degil, yapıldımı, yapılmadımı, qonuşıldımı bu mesele, qonuşılmadımı? Konuşuldu, onu men %100 bilemem. New York'ta olduğu zaman Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ toplantısı olğanda onıñ kulislerinde Zelenskiy ve Erdoğannıñ körüşmesi oldı ve bizim mahpuslar aqqında da laf oldı. Ondan sonra bu sentâbr ayınıñ başında bizim Nariman Celâl ve diger arqadaşlarımız qapattıqtan soñra da Erdoğannıñ Putinnen qonuşması oldı. Mahsus Nariman meselesi de anda köterildi. Amma kesin öyle bir netice daa körmedik. Amma laf oldı. Bu bizim mahpuslarnıñ listesi de, spiskaları da Putin tarafa berildi. Amma bilesiñiz, meselâ, 2017 senesi İlmi Umerov ve Ahtem Çiygoznıñ qurtarılmasında yalıñız Erdoğannıñ muracaatı degil de, qarşılığına eki rus terroristini Erdoğan bermege, teslim etmege mecbur oldı. Şimdi de bizim ümüdimiz, yaqın zamanlarda, bilesiñiz, altı dane rus terroristi yaqalandı, amma aceba bu fayda olurmı, bunı qullanabilirmi dep, onıñ keçmişini söylep olamayım, çünki daa anda Moskvada, Rusiyada türk mahpusları da bar. Çeşit sebeplernen apiske qurtarılğan, belki oları da deñiştirmek söz konusu olabilir. Bizim mahpuslarımız sıra kelecekmi, kelmeycekmi, o elinde olğan terroristleri ne şekilde Türkiye qullanabilir, daa biz kesin söylep olamaycamız. Çoq sağ ol. Bugün biz Erdoğannıñ danışmanınen qonuştıq. O, işte, Tayyip beynen körüşmek meselesini men köterdim. O dedi, deral, dedi, men şimdi Tayyip beyge haber eteyim, baqayıq, grafikine ne zaman kirsetip olur. İşte, Tayyip beynen körüşsek, men bu meseleni, elbette, onıñ tafsilâtlı malümat ala bilirim. Çoq sağ oluñız. Bizim canlı yayınımızğa milliy lider Mustafa ağa Cemilev qoşuldı. Şimdi zaman haberleri, soñra kene bu studiyada qavuşamız.